Чӑваш тӗррин музейӗнче Валентина Ильина илем ӳнерҫӗ ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Тӗс тата эреш ят панӑ ӑна автор. Куравра художник Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти музейсенче тӑрӑшнӑ вӑхӑтра ӳкернӗ картинӑсене курма пулать. Ҫавӑн пекех халӗ ӑсталанисем те пур. Экспозиципе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Илем псевдоним хӑех ӳнерҫӗ тавралӑхри хитрелӗхе асӑрхама хӑнӑхни ҫинчен калать. Ӳкерме вӑл мӗн пӗчӗкрен юратнӑ. Ача чухне пиччӗшӗн кӗнекисене сӑрласа пӗтернине лайӑх астӑвать. Кайран ӳнер шкулӗнче вӗреннӗ, педагогика университетӗнче ӑс пухнӑ. Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти музейсенче ӗҫленӗ, ӳнере халӑх патне ҫитернӗ. Унӑн ӗҫӗсенче чӑвашлӑх яр уҫҫӑн курӑнать, тӗсӗсем те хӑйне евӗрлӗ. Тӗсӗсем чӑнах та чӑвашла, саркӑмрах, кӗренрех, питӗ шухӑшламалӑх тӗссем. Эрешӗсем тесен кунта ӗнтӗ чӗрӗ тӗрӗ мар, тӗрре ӳкерчӗкре кӑтартни. Валентина Илем, Валентина Тимофеевна Ильина вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш наци музейӗнче те ӗҫленӗ, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарти музейра та ӗҫленӗ. Тата нумай-нумай хушӑ вӑл чӑваш япалисемпе тӗпчесе ӗҫленӗ халӑх ҫуртӗнче. Ҫавӑнпа та унӑн тӗпченӗ теми, вӑл пӗлнӗ япаласем вӗсем чӑнах та килте усӑ курмалли япаласем, халӑх тумтирӗ, ҫи-пуҫӗ, эрешӗсем. Ҫаксене вӑл пурне те хӑйӗн ӗҫӗсенче кӑтартать. Валентина Илем картинисем пӗре пӑхсах тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Хӑвӑлта кайӑк йӑва тунӑ, сӗм-сӗм вӑрман сӗм вӑрман, вучах, чӑваш тӗррисем. Пирӗн атте ват юман. Унта эпир чӑваш халӑх сӑмахлӑхне кӗрсе каятпӑр. Е Митова халалланӑ йывӑҫсем. Унтан тата чӑваш тӗррине ҫывӑх япала, чӑваш тӗррине халалласа, чӑваш тӗррипе хавхаланса ҫырнӑ ӗҫ пур унӑн, ман юратнӑ ӗҫ. Унта рунӑсенчен пуҫласа паянхи вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрхи, ҫирӗммӗш ӗмӗрхи тӗрӗсем таранах кӑтартать. Ӳнерҫӗн пултарулӑхне витӗм кӳрекенсем те пулнӑ. Вӗсенчен пӗри чӑваш халӑх художникӗ Владимир Агеев. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче пӗр утӑм тунӑ чухне Владимир Иванович Агеевпа питӗ туслӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫав Владимир Иванович Агеев Вот, ӑна ҫавӑн пек хистенӗ пуль теп. И вӑл ҫавӑн пек чӑвашпа ҫыхӑннӑ картинӑсем тума пуҫлать. Агеева танлаштарсан вӑл та питӗ чӑваша кӑтартма тӑрӑшать, чӑваша чӑвашлӑха кӑтартма тӑрӑшать. Валентинӑн чӑнах та пӗр малтанхи ӗҫсем ҫавӑнпа ҫыхӑннӑ. Чӑваш искусствипе Валентина Илем Америкӑра та паллаштарнӑ. Пирӗн культура, йӑла-йӗрке ҫинчен аякри патшалӑхра пурӑнакансем питӗ кӑсӑкланса итленӗ. Валентинӑна хӑйне амазонкӑпа танлаштарнӑ. Халӗ ӳнерҫӗ тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та унӑн пултарулӑхӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ тесен те йӑнӑш мар. Халь вот пӑхрӑм та, ҫаврӑнтӑм та, юлашки ӗҫсем килӗшсе карӗҫ. Унта ун чечек, юрату курӑнать. Тата ҫавӑн пек халь пенсине тухнӑ ӗнтӗ, вӑхӑчӗ нумайрах пуль. Тата тата илемлӗрех те илемлӗрех ҫавӑн пек калӑпласа ҫавӑн пек картина пире кӑтартса парасшӑн пуль теп. Валентина Илем ӗҫӗсен куравӗсене Мускав, Таллин, Чӗмпӗр хулисенче йӗркеленӗ. Халӗ Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисем те пултаруллӑ ӳнерҫӗн ӑсталӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.